Яй айдары ямлы байрамдары менән истә калырлык. Хапаш авылы халкы өчен быелгы яй тагыланыграк хәтердә уелып каласак. Бында 20 июнь шаулап гөрләп һаумыгыз авылдаштар байрамы үтте. Соңгы елларда еш үткәрелгән бындай сараларның әһәмияте баһалап беткеһез. Авылдар төзекләндерелә, ситтә тормыш көткән якташтар очраша, туган тумаса берләшә. Авыл ысынлап та матурланган, буяударын яңырткан йорт туралар, булар бөтәһе уңган, тырыш халык яшәгәне турында һөйләнә. Сәлам килгән кунакларга, сәлам авылдашларым, ихлас мул ердән каршылай ишкиннәр гаиләһе, Хапаш авылы гөрләп торарда милләтенная, кунаклары килеп торар обязательная. Ботабындың хужалары түрләп дөнья көтәләр, йылдар яшәйләр. Гаилә йылына өргө әйтерлек был йортты, бына дигән дүртте үтә илебез даянысы. Бұл табындың бүгінгі девизі татулықта матурлық деп атала. Сүнки бuna бұл табынды Ягафаровтар, Юсупбаевтар, Гилмановтар, Калимолиндар гаиләләре бергә матур итеп әзерләнеләр. Бұл инде табынды әзерләү шул гаиләләрнең үзара тату, матур итеп яшәү сагылышы булып тора. Сүнки татулыкта матурлык, матурлыкта батырлык бит инде. Бөтәһе бергә матур итеп яшәргә ынтылып тора бездә авыл яшьләре. Кадерле авылдаштарны матур һаумыгыз авылдаштар байрамы менән ысын күңелдән кайнар котлайбыз. Барһына ла исәнлек, һаулык, тату, матур тормышта яшәргә насип булһын барыбызга ла, күк күзләре аяз булһын. Бәләкәс кискәй балалар матур итеп үсһендәр, ата-әсәләренә терәк булып, инде безнең буын кешеләре үзебезнең әсәйҙәрҙе, атайҙарға ярдәм итеп, тугандар менән аралашып, балаларыбыҙҙы берләштереп, тугандарҙы берләштереп яшәргә насип булһын оҙон-оҙаҡ. Рәхим итегеҙ безнең Валиев Файзрахман һәм Маһираны төп йортона һәм безнең төп йортыбыҙҙы һаҡлап тороусы һәм йортыбыҙҙың йәмен бөтөрмәй яшәүсе минең олатайым була, олатайым менән өләсәйемдең йортын һаҡлаусы һәм йәмен бөтөрмәйенсә яшәүсе апайыбыҙ. Һәм улар менә өс апалы һылыулар тороп ҡалдылар. 2 мырҙалары һәм абзылары үлде һәм дә төп йортто һаҡлаусы. Әйҙәгеҙ әле, килегеҙ, рәхим итегеҙ безнең. Ошо ук көндә авыл мәсете 10 йыллык юбилейын билдәләнә. Районыбыҙҙың барлыҡ имам хатиптары ла саҡырылған ине. Шуға күрә лә сара мәсет янындағы майҙанда башланып китте. Артабан сарала ҡатнашыусылар барыһы ла урам буйлап атланы. Уларҙы ҡунаҡсыл Хапаш ауыл халҡы һыйҙарҙан һығылып торған өҫтәлдәр, шыжлап ҡайнап ултырған самауыр сәйҙәре менән ихлас күңелдән ҡаршыланы. Байрамдың төп өлөшө Ағиҙел йылғаһы буйында ҡоролған сәхнә янында уҙҙы. Ялса ауылы хакимиәте башлығы Ирек Раял улы Юдаев ситтән килгән хөрмәтле яҡташтар һүҙ тотто. Өлгөлө йорт, өлгөлө ғаилә, иң яҡшы ҡоролған табын һәм башҡа номинацияларҙа еңеүселәр бүләкләнде. Ауыл тарафтарынан әҙерләнгән концерт программаһы бөтәһенең дә күңеленә хуш килде. Шунда тәүҙә тәүгә йырҙарым, ҡарҙарың хуш еҫле, һәр саҡ яҙҙар